People's Congress Party. Fɔ bi di presidential candidate fɔ di APC fɔ 2023 elections. So, Doc, wi de tɔk bɔt, yu no, di International Day of Peace, we di UN bin dɔn declare all over the world. Pipul de, yu no, tɔk bɔt peace dis patikyula tɛm. Wi no se peace na process ɛn nɔto jɔs wan de fɔ de tɔk bɔt. The importance of peace. Yu de aspire fɔ bi prɛsidɛnt na dis kɔntri, and looking at the way we issues dɛn dɔn de apin arawnd violence, ɛn wi de wok towards 2023 elections. So wetin go bi yu message of peace to Sierra Leoneans dɛn generally? Agnès, thank you. I also want to take the opportunity fɔ se thank you to Culture Radio for providing me this opportunity fɔ tɔk to mi pipul dɛn, people of Sierra Leone. Tide na di las de of phase 1 of voter registration na dis kɔntri. At the beginning of this voter registration, a bin tɔk to fambul dɛn, a bin tɔk to una wetin fɔ du. Tide, a kam fɔ kam tɔk about the next phase, the lessons we mi observe during phase 1, wetin fɔ du phase 2. Bɔt di gud tin we dɔn apin to wi na dat in this month, during this registration process, wi gɛt tu important international days. The first one, last Thursday, wi sɛlibret International Day Democracy. Una ɔl no wetin democracy min. Ɔlman fɔ gɛt di fridɔm, ɔlman fɔ gɛt di rayt fɔ chuz in lida, fɔ vot udat i want, fɔ wok within the rule of law. I nid pis, i nid movement, free movement of persons. Dɛn, on Wednesday we de kam, the 21st of this month, wi also de sɛlibret wetin dɛn kɔl International Day of Peace. Dɛn tu kɔnsɛpt dɛn ya so, peace and democracy, dɛn very important fɔ Sierra Leone, Aminata. Ɛn na naw wi fɔ bigin sho aw Sierra Leone rɛdi fɔ implimɛnt dɛn tu kɔnsɛpt dɛn ya, bikɔs wi de in di prosɛs we dɔn stat fɔ lɛ wi apɔynt a nyu lida fɔ dis kɔntri kam June 24, 2023. Ɛn wi nid pis, wi nid democracy. Ɛn dis i fɔ stat di tɛm we wi de du rɛjistreshɔn. Ɛn a want fɔ put the emphasis squarely on Electoral Commission for Sierra Leone, headed by Mr. Mohamed Konneh. We dɛn se democracy, ɔlman fɔ gɛt rayt. Fɔ gɛt rayt fɔ vot, gɛt rayt fɔ rɛjista. Nɔto favour yu de du ɛnibɔdi. Fɔ mek shɔ se ɛnibɔdi we eligible fɔ rɛjista fɔ vot, i fɔ rɛjista. I nɔ mata usay di pɔsin de. Therefore, nobɔdi nɔ tɛl yu se yu fɔ gɛt target for the number of people we fɔ rɛjista and the number of registration centres dɛn we yu fɔ put. Di rul i fɔ bi ɛnibɔdi we eligible, wɛda i eligible as of today ɔ i go eligible fɔ vot as of June 24, 2023, i fɔ rɛjista. I nɔ mata usay i de. So duya, a want fɔ urge yu. Wi kam tɔk dis naw about the experience we apin during phase 1. Lɛ wi nɔ ripit dɛn mistek dɛn de egen. Ɔrayt, i gud dat yu dɔn rili difayn democracy. A lɛk di kach bikɔs, yu no, putin ɔl tu togɛda de sho the importance of democracy and peace. So naw, wi si wi yɔŋ pipul dɛn, ɛn wi no ɛgzaktli wetin apin just one month or so ago, few weeks ago. Ɛn wi de wok towards elections next year. Ɛn wi dɔn bigin si sɔm semblance of violence we dɔn kɔst wi layf. Yɛs. And as a leader, what will you say to dɛn pipul ya? It can be politicians, it can be business people, it can be the youth, it can be everybody, every Sierra Leonean. Wetin fɔ bi wi conduct as far as violence kɔnsan fɔ maintain peace during elections? Madam, mi yon rul, na mi rul buk, is that violence nɔ gud fɔ ɛni kɔntri. Sierra Leone dɔn kɔmɔt pan 11 year war. Wi si wetin apin to wi. Duya, lɛ wi nɔ go bak pan 11 year war. Wi dɔn si a number of incidents dɛn we apin, we pipul dɛn day, we dɛn intimidate pipul, dɛn arɛst pipul, dɛn lɔk dɛn ɔp without justification, without taking them to court. Duya, na dɛn tin ya ɔl bin lid to di 11 year war. Lɛ wi nɔ go bak to dɛn issues dɛn again. So violence na tin we a kɔndɛm. A kɔndɛm am totally. Intimidation, a kɔndɛm am totally. Fɔ arɛst pɔsin without justification, a kɔndɛm am totally. Ɛvribɔdi gɛt fridɔm fɔ du wetin i want fɔ du within the law. But we as a leader, na wi fɔ sho di ɛgzampul dat wi de ɔbzav di rule of law. Wi de alaw di kɔt dɛn fɔ du dɛn yon jɔb. Wi de alaw di polis fɔ du in yon jɔb. So nɔto lidaship fɔ bigin de kɔntrol di institution dɛn ya so. So a de prɔmis ɛvribɔdi na dis kɔntri, mi, Samura Kamara, president of this country, Sierra Leone, a nɔ go ɛnkɔrej ɛni ɔf dɛn tin dɛn de. Na mi rispɔnsibiliti fɔ lisin to pipul dɛn, fɔ yɛri dɛn concerns dɛn, fɔ tɔk to dɛn, fɔ engage dɛn. Dɛn fɔ gɛt opportunity fɔ tɔk to mi, jɔs lɛk aw misɛf fɔ gɛt opportunity fɔ tɔk to dɛn. Na two-way biznɛs. Nɔto bikɔs yu kritisayz mi, therefore yu dɔn kɔs mi. Nɔ. Nɔbɔdi nɔ bin opin ɔp fɔ arɛst. Nɔbɔdi nɔ go opin ɔp fɔ arɛst. I nɔ pɔsibul. So duya, a want lɛ pipul no dis frɔm di biginin, dat mi yon prɛsidɛnsi na prɛsidɛnsi fɔ pis we de provayd democracy and development. Ɔrayt, Doc, dis na vɛri gud mɛsej, ɛn a op se wi Sierra Leoneans dɛn de lisin vɛri wɛl, bikɔs kuskas nɔ go bring divɛlɔpmɛnt kam na wi beloved kɔntri. Ɛn to di yut dɛn specifically, a wan lɛ yu tɔk to dɛn. Should they go violent? Bikɔs a biliv se yu kin stil vot fɔ yu lida without being violent. Yɛs. A tink di yut dɛn gɛt a very important role fɔ ple na ɛni sosayti, more particularly Sierra Leone, where almost half of the population very youthful, na yɔŋ pipul dɛn, yɔŋ gyal ɛn yɔŋ bɔy dɛn. Ɛn we yu na lida in a kɔntri, yu nɔ fɔ rɔnawe frɔm dɛn pipul dɛn ya so. Trade wi bin de se the future of a country rests on the youth. Today, the present, it rests on the youth. The future, it rests on the youth. Wi we nɔto yut, na wi fɔ wok fɔ di yut dɛn. Lɛ wi build a better future for them. Lɛ wi fɔgɛt this idea of living by the day. As wi de liv by the day, wi de sɔlv the problems of the day, wi ɔlso fɔ bil di fyuchɔ fɔ wi yut dɛn. So a want fɔ apil to di yut dɛn. Lɛ nɔbɔdi nɔ kɔnvins yu fɔ kɔmɔt na strit, fɔ go kɔz kuskas, fɔ go kɔs, fɔ go ston pipul dɛn. Na naw una fɔ sho maturity, so dat we yu go bikɔm a lida, yu no wetin fɔ du. So a de apil to ɔl di yut dɛn, mek dɛn ɔl ste peaceful. Yu kin go, yu go rɛjista, yu go vot, yu go bak na yu os quietly. Choice, na yu gɛt am. Yu choice na we yu ɛnta di polling booth, na de yu go vot. A no se sɔm pipul dɛn de, if yu nɔ lɛk Samura Kamara sɛf, a no se as yu ɛnta da polling booth de, as yu si mi fes nɔmɔ, yu go se, "Dis na peaceful man, lɛ a vot fɔ am." Ɛn yu go vot fɔ mi. I go apin ma. Ɔrayt, Dr. Samura Kamara na in nem, ɛn i de aspire fɔ bi prɛsidɛnt na dis kɔntri. Gɛt fɔ tek sayd a gɛt fɔ stɛp asayd ɛn mi kɔlig go kam ɛn tek Dɔk tru di rɛst ɔf di intavyu. Mi, egen, na Aminata Finda Massaquoi, di steshɔn manija fɔ Culture Radio. A want fɔ lɛ yu kɔntinyu fɔ fala di trɛnd. Wi go kɔntinyu fɔ prich pis ɛn mek shɔ se wi go tru di ilɛkshɔn peacefully ɛn ɛvribɔdi ɛnjɔy rayt we i sɔpoz fɔ ɛnjɔy as Sierra Leonean. Good afternoon, Chief. Good afternoon, sir. Yɛs, sa. Of course, mi na Raymond Baikam, of course, Banka Koto Junior. A de wok fɔ Culture Radio ɛn a ɔlso de sav as the proprietor for the Independent newspaper. It's a pleasure to have you in our midst, sir. It's a pleasure too. I'm humbled. Ɔrayt, sa. Di fɔs kwɛstyɔn we a go aks yu, sa, the phase one of the ongoing registration ends today. Ɛn mi na wan prawd Sierra Leonean we dɔn rɛjista ɛn a nɔ gɛt no prɔblɛm during the registration process. Bɔt dis phase one dɔn ɛnd. A nɔ no wetin na yu tek with regards to this phase one ɔ wetin go bi lɛk yu mɛsej fɔ di Electoral Commission bɔs, Dr. Konneh. Congratulations, mi brɔda. Yu dɔn rɛjista peacefully. Misɛf, a rɛjista peacefully. Bɔt a shɔ bɔku pipul dɛn de strɔgul fɔ rɛjista. Yɛs, na tru se tide na di las de ɔf phase one. Na tu tayp ɔf pipul dɛn wi de rɛjista. Fɔs, di wan dɛn we bin dɔn rɛjista bifo, we na vota dɛn, dɛn gɛt dɛn vota ID kad, dɛn dɔn rɛjista na NAGRA. Na fɔ jɔs fɔ kam rikɔnfam nɔmɔ dɛn rɛjistreshɔn. Dɛn di ɔda wan na di wan dɛn we nɔ ɛva rɛjista, na dɛn fɔs tɛm dis. Wɛda na bigman o, we fil se i nɔ bin rɛjista atɔl, na naw i de kam rɛjista, ɔ na yɔŋ gyal ɛn yɔŋ bɔy we de go skul, we dɔn kɔmɔt skul, we sɔntɛm i nɔ rich 18 yet, bɔt bay di tɛm we wi de go fɔ ilɛkshɔn, June 24, 2023, i go rich di ej fɔ vot. So wi gɛt dis tu tayp. Ɔl wetin mi go se is that na di rispɔnsibiliti ɔf NEC, ɔ wi de kɔl am naw ECSL, na dɛn rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ dɛn tu pipul ya dɛn rɛjista without intimidation, without delay. Wetin dɔn apin during phase one, mi brɔda, yusɛf no. Yu na jɔnalist. Yu no se wi ɛnkawnta a lot of problems, difficulties. First and foremost, bɔku pipul dɛn nɔ no usay di sɛnta dɛn de fɔ go rɛjista. Wɛda na phase two sɛnta ɔ na phase one rɛjista, wi nɔ bin ɛva gɛt da gud infɔmeshɔn de we go se dis na di polin sɛnta, yu go si dɛn mak am fɔ phase two ɔ phase one. So a lot of confusion bin apin on the first day. Wɛn yu sɔksid fɔ no usay yu de rɛjista, yu mit a lɔng kyu. Di mashin nɔ de wok. Ilɛktrisiti nɔ de, di mashin de wok. Dɛn de dile. Dɛn di wan dɛn we de rɛjista, dɛn slo. Ivin di infrastructure, I did mention am bifo, stetmɛnt we a rɛjista dat a nɔ bin api wit ivin di tebul dɛn, di chia dɛn we dɛn gi di pipul dɛn we de rɛjista. Ɛn di we dɛn diskrayb na di pikchɔ aw di rɛjistreshɔn sɛnta fɔ bi, nɔto so i bi pan di rɛjistreshɔn sɛnta dɛn. Bikɔs ECSL bin gi a manual, ɛn dɛn gɛt pikchɔ dɛn we dɛn sho aw di rɛjistreshɔn sɛnta fɔ bi. I fɔ bi smut, i fɔ bi opin, ɔlman fɔ si. Bɔt wi alaw bɔku pipul dɛn we nɔ gɛt biznɛs pan rɛjistreshɔn fɔ ɔlso de de fɔ sɛt kɔnfyushɔn. Bifo yu kechɔp, dɛn se dɛn de arɛst pɔsin, intimidation, ɔ aw dɛn de kɔl am? I nɔ rayt. Dat i nɔ rayt. Bɔt ECSF tɛl wi se dɛn dɔn tray fɔ rizɔlv most ɔf dɛn prɔblɛm dɛn ya so. The problems of the machine, problems of the light, the problems of staff, the capacity of staff fɔ operate even the computers. Duya, a nɔ wan lɛ dɛn difikɔlti ya ripit fɔ fez 2. Ɛn a de ripit am, NEC, ECSL nɔ gɛt no tagɛt, nɔbɔdi nɔ gi yu tagɛt se ɛvri sɛnta na dis nɔmba ɔf pipul dɛn fɔ rɛjista pa de. No. For as long as pipul dɛn wilin, dɛn go ɛn dɛn ɛlijibul, a tink fɔ alaw dɛn fɔ rɛjista. Ɛn dat, if ɛnitin, dɛn sho wi wan fɔm. I de na di manual fɔm. A de sho una dis. Dɛn kɔl am Electoral Commission for Sierra Leone Form B. Dis Form B ya, a wan lɛ ɔlman insist, aks fɔ dis Form B. I se, claim to be registered as a voter or appeal form. Ɛvri vota, bay rayt, i fɔ fil dis fɔm. A op se una de si dis Form B. Ɛn a want ɔl di ejɛnt dɛn, lɛ dɛn luk at dis fɔm. I de na ECSL dɛn manual. Nɔto mi print am o, i de na di manual. If ɛni prɔblɛm de, na dis fɔm yu go yuz fɔ apil as wɛl. Bɔt a no se ECSL na democratic institution. Dɛn nɔ go stɔp ɛnibɔdi we gɛt rayt fɔ rɛjista, rɛjista. Yɛs, sa, plɛnti tɛnki fɔ dat sɔbmishɔn de. Naw wi riflɛkt bak insay 2018. Yu na wan ɔf di kandidet fɔ di All People's Congress. And there are a lot of other candidates dɛn we sho ɔp. Fambul dɛn go want fɔ no wetin na yu rileshɔnship wit dɛn patikyula kɔlig dɛn ahead of the 2023 elections, because many, many tensions dey all over the country. And taking into cognizance, you know, from the 11-year-old war, wi dɔn fɛt, blɔd dɛn dɔn go, you know, 1992, blɔd dɛn dɔn go, you know, August, all of those things, layf dɛn de kɔntinyu fɔ lɔs. Wi nid lidas we go yunifay Sierra Leone. Wetin go bi lɛk yu mɛsej to sɔm ɔf yu kɔlig pɔlitishan dɛn, yu mɛsej to Sierra Leoneans dɛn fɔ yunifay Sierra Leone for a better footing ahead of the elections come June 24, 2023, sa? My brother, there is nothing good for a country than national cohesion, national unity, national identity. There is nothing better than that. On top of that, democracy and peace. If yu gɛt dɛn wan ya, yu dɔn opin di we for the development of a country. Bikɔs na dis go alaw fɔrina dɛn fɔ kam invɛst. Na dis de alaw ivin di vɛri Sierra Leonean dɛn fɔ bi kɔmfɔtebul inɔf fɔ invɛst na di kɔntri. Yɛs, dimɔkrasi, i de alaw kɔmpitishɔn fɔ spes, fɔ pozishɔn. Bɔt dat nɔ min se una de go fɛt, una fɔ kɔs kɔs unasɛf, una fɔ go fɛt. Peaceful competition, dialogue, consultation, peaceful coexistence. We are all Sierra Leoneans. This is what defines Sierra Leone. This is what defines everybody. National identity. Who are you? What are you? I'm a Sierra Leonean. So wit dat aydɛntiti de, mi, a de kɔntinyu fɔ tɔk to ɛvribɔdi, wɛda yu de APC o, yu de SLPP o, na ɛni pɔlitikal pati, yu de vay fɔ ɛni pozishɔn or for the presidency of this country. Mi, a de tɔk to yu. A de tɔk to yu. Let us be peaceful. Lɛ wi gɛt fair, free, peaceful competition. Afta ɔl, na di pipul dɛn gɛt fɔ chuz. Ɛn a no se pipul, ɔlman de luk fɔ divɛlɔpmɛnt. Yu chɔys na yu yon chɔys. If yu mek a bad chɔys, yu fɔ dɔn lan lɛsin frɔm am ɛn chenj. If yu mek a gud chɔys, yu fɔ dɔn lan lɛsin frɔm am ɛn go ahead with a good choice. So a want fɔ apil to ɔl di ɔda aspirant dɛn, no mata usay yu de, lɛ wi liv lɛk Sierra Leoneans. We need a peaceful Sierra Leone. Yɛs, sa. Dr. Samura Kamara, of course, Wi ɔlso si se APC at the moment nɔ chuz a flag bearer yet. Indeed. Of course, Peter Conteh currently de ɛd di 21-man tim. Dis na wan stej we yu gɛt fɔ krɔs. Wetin na di kɔnfidɛns we yu gɛt fɔ si se ahead of that particular delegation or elections within the party, yu stil gɛt fɔ gɛt kɔnfidɛns ɔ viktri fɔ kɔntɛst? Dɛn if yu krɔs da stej, ɔda stej de wet fɔ yu we na di June 24, 2023. Wetin na di kɔnfidɛns fɔ krɔs dɛn tu stej dɛn de as a candidate we dɔn kɔntɛst 2018, we nɔ bin sɔksid, sa? Yu no, wetin de gi kɔnfidɛns na di ol wɔl. Wɛda yu biliv o, yu nɔ biliv o, your trust in God. With your trust being in God, you can safely go through anything na di wɔl. The confidence level is built on my faith in God. Na Gɔd na in de gi pawa. Therefore, because I believe in God, a no se Gɔd de gi mi di pawa. Gɔd de gi di pawa tru di pipul dɛn. So mi kɔnfidɛns de in di pipul we de vot fɔ yu, we de sɔpɔt fɔ yu, we de rɔn arawnd yu, we de rɔn biɛn yu, we de sprɛd lapa fɔ yu, we de jɔyn yu pan prea dɛn, pan sɛrimɔni dɛn. Dat bil mi kɔnfidɛns. And the fact that also a dɔn sav dis kɔntri for many, many years. Mi na wan man we a biliv se i nɔ go difikɔlt fɔ mi fɔ kick-start usay a mit fɔ muv di kɔntri fɔwɔd. A nɔ nid fɔ sidɔm egen fɔ wet lɛ bɔdi kam bigin tich mi na skul. Yu dɔn gɛt ɛkspiriɛns. A dɔn gɛt a lot of experience na dis kɔntri. A dɔn sav na various ministries dɛn. A dɔn gɛt a lot of feedback. Mi sɛf kin sidɔm, a riflɛkt. A no ɛgzaktli usay wi sɔpoz fɔ go bifo wi nɔ bin ebul du bɛtɛ. Di mistek dɛn we wi dɔn mek. Mind you, we a de tɔk lɛk dis, a de riflɛkt as far back as 1960, 61, we wi gɛt indipɛndɛns, to tide. Bikɔs a dɔn de na dis kɔntri fɔ a lɔng ia, ova 40 years. So a kin sefli tɛl ɛnibɔdi di chalenj dɛn we wi gɛt. If na di ikɔnɔmi, if na fɔ rimen as a peaceful citizen, but more so within the economy, wetin wi nid fɔ du in agriculture, in trade, in managing the budget, even in the executive, wetin yu nid fɔ du, what type of executive you need fɔ muv dis kɔntri fɔwɔd. As a stat jisnɔ, Sierra Leone, wi gɛt wan prɔblɛm. Wi de liv fɔ tide. Ɛnitin we yu gɛt na fɔ tide nɔmɔ yu de mɛmba. Yu gɛt am tide, yu it am ɔl. Wetman dɛn bin stat fɔ tɛl yu se yu fɔ sev for the future. You must build the future. So as yu de liv fɔ tide, ɔlso tray fɔ liv in the future. Build the future. So mi confidence level is based on the trust in God, the belief in the people, dat di pipul dɛn de fala yu, dɛn de fɔ yu. I lean also on mi yon ɛkspiriɛns we a dɔn gɛt so far in this country. Finally, bifo wi lɛf, sa, wetin go bi lɛk yu mɛsej to Sierra Leoneans? Of course, as wi dɔn ɛnd di fɔs fez of the registration ahead of the second phase, dɛn fambul go wan no wetin na di rileshɔnship bitwin yu ɛn di fɔma prɛsidɛnt, Dr. Ernest Bai Koroma, ɛn ɔlso wetin na di rileshɔnship bitwin yu, di kɔrɛnt prɛsidɛnt, retired Brigadier Julius Maada Bio, bikɔs wi ɔndastand se una ɔl de na di sem dinɔmineshɔn, una ɔl de go di sem chɔch. Dɛn in yu kwayɛt tɛm, wetin na sɔm ɔf di aktiviti dɛn we yu kin tek plɛzhɔ dɔn? Ɛni faynal mɛsej, sa? Let's start with relationships. I'm sure if you ask President Bio, he will tell you se Samura na pisful pɔsin, bikɔs a dɔn wok wit am during difficult times. A manej di kɔntri in finances, manej di kɔntri, di ikɔnɔmi. We work together peacefully. We are brothers. Mi ɛn Bio na brɔda yɛstade, brɔda tide, ɛn brɔda te go. No layn nɔ de. As far as mi kɔnsan, no demarcation nɔ de, no difrɛns nɔ de, no difikɔlti nɔ de. Yɛs, wi de na di sem chɔch. Wi dɔn pre. A gladi trade i go plɛj fɔ mi. Ɛn i pe di mɔni bak sɛf fɔ bil di chɔch. Na we pɔsin lɛk yu, na in go du dɛn tin dɛn de. Mit ɔp na Bo. Yɛs, wi nɔ gɛt chans fɔ sidɔm fes to fes lɛk aw mi ɛn yu sidɔm so. Bɔt if da pɔsin de arayz, wi go sidɔm, dɛn misɛf go tɛl am usay a fil se wi de go rɔng. Sɔntɛm yu go gɛt tɛm fɔ chenj. Bɔt a no se yu nɔ go gɛt tɛm naw. Bɔt 2023 de go nia nia naw. Bɔt dat nɔ min se wi nɔ go ɛkschenj aydias. Yu ɔndastand? He's my brother. Of course, Prɛsidɛnt Koroma, wi kɔmɔt fa. Yɛs, wi gro ɔp. Wi sav instityushɔn dɛn, wi de waka as brɔdas. Bɔt di de we i bi prɛsidɛnt, a rɛspɛkt am as a prɛsidɛnt. So ɔl wetin bin de apin, if wi bin de ple bɔl togɛda, wi kik ich ɔda, a gɛt fɔ rɛspɛkt am. A sav am faithfully. Ɛn a tink se insɛf go assure yu, ɛvribɔdi dat yɛs, Samura Kamara, i sav mi faithfully. A nɔ agyu wan de, mi nɔ yuz am sɛf. So a tink fɔ di tu pipul we vɛri impɔtant fɔ Sierra Leone, interaction wit dɛn bi very, very peaceful and cordial. Very peaceful and cordial. And going forward, a jɔs wan lɛ ɛvribɔdi no se mi, a de akɔmɔdet ɛvribɔdi. Mi nɔto pɔsin we de revenge. Mi nɔto pɔsin we yu luk sɔmbɔdi nɔmɔ, yu et am. A nɔ et ɛnibɔdi. Bikɔs dɛn se yu kin kam klos to pɔsin we lɛk yu. Bɔt di rul buk se fɔ liv peacefully, yu fɔ kam much closer to your enemy. Ɛn Sierra Leone, mi de tray fɔ luk am se a nɔ gɛt ɛnimi. Dat mi ɛn yu de na opposite sides of politics nɔ min se wi enemies, nɔ. Wi jɔs gɛt difrɛn beliefs. Bɔt togɛda, wi fɔ sav Sierra Leone diligently ɛn mek Sierra Leone a bɛtɛ kɔntri usay wi wan go liv in. Phase 2, a want fɔ apil to mi pipul dɛn. Lɛ nɔbɔdi nɔ diskɔrej yu nɔ fɔ go rɛjista. Di patience, di resilience, di energy we una dɔn ɛksasayz, despite all the constraints. A no Sɔm eria de we difikɔlt fɔ rich. A tink dɛn go mek dɛn du am fɔ 2018 ilɛkshɔn fɔ 2 wiks. Ɛn a shɔ se dis tɛm rawnd, particularly the fact that wi de gɛt mɔ pipul dɛn naw, ɛn na dat ɛni kɔntri nid, we pipul dɛn de kɔmɔt awt fɔ kam ɛksasayz dɛn democratic right. Nɔto kɔs, wi fɔ aprishiet dɛn pipul dɛn de. Na dat ɔlman want. So a no se Mr. Mohamed Konneh, i go provayd di opportunity fɔ lɛ ɛvribɔdi we eligible fɔ rɛjista, rɛjista witawt prɔblɛm. Mɔ so dɛn first time voters dɛn, dɛn pikin dɛn. It's simple. It's simple. Tide a de rid se dɛn gɛt tri kɔla dɛn, three colours of birth certificates fɔ pruv dɛn pikin ya dat dɛn dɔn rich of age fɔ rɛjista. Dɛn gɛt yɛlo kɔla, dɛn gɛt grin kɔla, a tink dɛn gɛt blu kɔla. Wan kɔla de, dɛn se yɛlo, we yu go, dɛn nɔ de aksɛpt am. Nɔ, NEC nɔ gɛt rayt fɔ authenticate ɛnibɔdi. Nɔto yu rol da wan de. If yu dawt ɛnibɔdi, aks fɔ documentation. Yu na fɔ rɛjista pipul dɛn. Lɛ wi nɔ dinay ɛnibɔdi di rayt to rɛjista. To rɛjista to vot. Duya, a beg. That's the only way we go mek a country better. So a want fɔ apil to both di ɔfisas dɛn, wi pati ejɛnt dɛn, Wi pipul dɛn, wi ɔl fɔ sho consideration for one another, rɛspɛkt fɔ wan anɔda. Di polis dɛn we de arawnd di eria, una nɔ alaw lɛ dɛn yuz una fɔ intimidate pipul. Aw dɛn de kɔl di loitering. Yu no, nɔbɔdi nɔ de go na voting center, dɛn se yu de loiter. Wetin yu de go loiter de? Fɔ sho dɛn di democratic right. Bia, lɛ wi alaw pipul dɛn. Dɛn mashin dɛn, usay mashin bin de ambɔg, lɛ wi chenj di mashin. Wan mashin na steshɔn, i nɔ rayt. Lɛ wi increase the number of machines dɛn. Wi beg. Di Ministry of Finance sɔpoz to provide enough financing fɔ lɛ wi du da wan de. Ɛn as a se, tagɛt nɔ de. No nɛk nɔ fɔ kam tɛl wi se dis na di tagɛt we di lɔ sɛt fɔ rɛjista. No. Ɛnibɔdi we rich di ej fɔ rɛjista, i fɔ rɛjista. You should be made to register. Ɛnisay we yu de na dis kɔntri. Na in de mek di kɔntri a democratic country. So a fɔ tɛl ɛvribɔdi tanks we ɛksasayz peshɛns, we rɛjista durin phase 1. Bia fɔ phase 2, una we nɔ rɛjista yet, una tray, una go rɛjista. Di distans, a no se sɔm of una gɛt fɔ travul lɔng jɔni fɔ go rɛjista. Dis nɔ rayt. Mi, a fil se nɔbɔdi nɔ fɔ travul mɔ dan 1 kilomita sɛf fɔ go rɛjista. No, bɔt fɔ go travul 5 kilometers, 5 miles, a tink wi fɔ tray fɔ mek da kɔrɛkshɔn. Let us set an example. Let's build Sierra Leone a democratic state. A mek a gladi we Avenata tɔk jɔs naw, i rimaynd mi dat dis registration period, i coincide with two important international days, International Day of Democracy and International Day of Peace. Lɛ wi integrate da wan ya in building Sierra Leone. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Of course, fambul, in nem na Dr. Samura Kamara, of course, the 2018 flag bearer for the All People's Congress. Of course, mi na Raymond Baikama, of course, Banka Poto Junior. A de wok fɔ Culture Radio, of course, mi na di proprietor for the Independent newspaper. Thank you for having me, sir. Thank you very much. Culture Radio, thank you for this opportunity. Thank you.